Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, awan ti immuli sa dilangit, malaksid ti anak ti tao, abim maba manipod langit. Kas ti panangibayog ni Moises, ti sinanuleg itilet ang masapul ti pannakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbiag nga agnanayon, ti si asino man amamati ken kuana. Gapo ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaiso na nga anak na, tapno ti si asino man amamati ken kuana, saan amatay no dikat agbiag nga agnanayon. Tasaan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno okumen na ti lubong, no dikat tapno isalakan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Salsalud so dagtatay. Sino kada kayo ti mga yat iti 5,000? Adda pasurot na nga uyok. Siguraduan nyo nga agsublin anay. Awam mo mga yat. Wen. 2 weeks almost 2 weeks nga madi. Nga po ta madamati construction. Adda semento na di tapok. Kaya napanak nagpa-check up. Hang ka mapan iji apo kas ano nga hanak mapan ka isumot ti balay ko. Hang ka nga umang-anges kunanak mabalin la kumanya. Nagrigat. So adi kalman gapo ta ja mo mabalin ti agabsent. Adda punpon ijay dinaratan. Kalpasan ti punpon napanak naginan akayat ko ti aginan na ijay balay. Gapo ta kahit ko maturog nakaturog akbasit, nagaduma dagiti apok, ang madilat ta. Hindi ko nagsubliak dito yun, adaman misa, diya dinaratan mo lang anticipated. Kunak ken ni Hasen, si kaman ti mapan agmisa, ta agabsenta, kunak hanak pa'y mo na ordenan, apo. Huganas mo yitirada na hanak pa'y mo na ordenan, apo. Barbaring ako na mat niya. Kaya po ta, nalabaga ti kolor, berbero kak, ayan na dagiti istulak nga nalabaga alibirok iji ayan ti kabinet di ayan ti office ko. Gapot na di jay ruangan na sliding bot agkas jay. Berbir apay na dagiti red napanak di kwartok awan damit. Alibirok. Iji igid na ti ay abagat ay laod. Indurong ko at dadagayam iji kalablaba. Idi isirrak. Ay nakatuduma tatamudok diyan ti ruangan na isaltek ko basit ay apo na nalteek tatamudo makaibagbaga ak ukin na ko na ko mga ilao nalagip ko pa di akmat sinalit ki day ko naka sorry for the word nga madia nalagip ko ka madia ta di ka pa di akmat wanagad ado ti panubok ti biag tayo nga no daduma, dagiti dadagsen iti biag tayo, ipagarup tayo, cross, dadagsen. Tatatta ti piyesta tayo, exaltation of the cross, pan nakaibayog, pan nakaitanok ti cross. Kano daduma, no, sumangbay nga panubok ti biag tayo, ti umuna nga panunot tayo, at the cross ti biag ko. Dahil ti umuna nga ibaga tayo, nagado ti cross ti biag ko. Dahil ti umuna nga sumrek, ijay panunot tayo. No, ado da kitay pakasikonan, kala ko madimay sa pamilya, man nakimisa kay mo amin, nasaya at kay mo amin, at damay sa ngahan, lang man nakimisan, riribok pa, inya ti kuna tayo, iso ti cross ti pamilyami, na ti pagsasautay no daduma. Ngamlaglagi pan tayo, nga ti cross, saan adusa? Ti cross, saan nga haan nga dadagsen titunggal cross iti biag tayo no daduma ti cross ti biag tayo haan nga dadagsen no daduma isulaeng ti mang tubay mang patibker mang papigsa kanya tayo kitaan tayo di umuna nga maibasa anya na aramid kabayatan ti panagdalyasat dagiti Israelita nagkomplain da nagreklamo da, anya ti kunada, apay nga inyeg da kam dito nga mabisinan, apay nga inyeg da kam dito nga mawaw, awan inuman, awan makan. Nagreklamo da iti Diyos, anya ti inaramid ti Diyos, nangipatulod ti uleg.
Ay so tinangkagat kadakwada. Sa bagay ti ulag sa tatan ka kaaruba tayo wano katrabahuan tayo niya. Nagipatulog ti ulag. Kinakagat ko na ado nga Israelita tinatay. Nga nakagat ti ulag. Dagiti tattao nagbabawi da. Anya ti kunada, apo pakawanan na kami, nagbasol kami iti Diyos, nagbasol kami pay kingka kunada kini Moises. Kanya ti inaramid na nagkararag ni Moises, inkararagan na. Anya ti kuna ti Diyos keng kuana. Mga ramid ka, tinagsinan ulag. Ibayog mo, itangkayag mo, ingatom. Amin nga makakita, maikat di gita, uray no nakagatda, maagasan da iti gita. Pampanunutik met, nagsakit mga pasamaken, masapul pay nga, kasano nga iti pamilya dagijay natayan. Kasano nga iti pamilya dagijay imuna nga na biktima, masapul pay kadinga at damatay. Kapang panunutek, wan masapul nga at damatay, tapaya, no awan natay kadakwada, handa ko mga nagbabawi, no nakagat da ulag ka, handa mo lamatay, sigurado handa nga agbabawi. Ngam idi adda natayen, ado natayen, iso dayayan, nagbabawi da kadagiti basbasuldan. Iso nga daya ipapanti ulag kadakwada, no haan nga napanti ulag, awan ti panubok ti biyagda, haanda nga nagbabawi kadagiti basbasulda, handa nga nagbabawi di reklamo da iti Diyos. Kanukit kitaan tayo, dagiti pamilya ti Israelita na tayda, nakarkaro ti ipapatay ni Apo Jesus. Taapay, iti maikadwa nga maibasa, anya ti kunana, ni Kristo, though He is in the form of God, Jesus did not deem equality with God, kunana. Ni Kristo, numan pa'y adda kenkwana ti pudno akasasaad ti Diyos. Di na impapilit tinagtalinaed iti kasta kasasaad ngem ket di imbukbok na ngem ti kabukbukodan na anakem binaybayan na amin kunana innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen nagbalin a tao. Dagiti Israelita adda natay ngem isuna ni Kristo isuna a mismo tinatay. Kitaan nyo, anak ti Diyos, inted na tibiyag na, matay. Tapno, ni iti linabanan dagiti jay nagsinan ulag nga ladawan, bronze, gita ti ulag. Tatamot ni Apo Jesus, idi na ibayogan iti cross, ti linabanan na, gita ti basol. Pinunas nan ti basol. Ada dagiti agpampanunot nga, at dapay may nga mangibagbagay papilit na kasla nagdakes ti lubong gapo ti basol atawid haan nga makaalot-ot ti tao. Haan nalpasen day jay apaset. Gapo ti ipapatay na iti cross, anya ti kunanan, natay isunan, na ikapyan ti Diyos iti lubong, napunasen ti basol. Tilaangan basol nga lablabanan tayo, kalpasan nga nabunyagan ka, ti basol alablabanam, di personal a basol mo, di basol mo, communal a basol, anya ti communal a basol. Gimong wano grupo, ay kuno nakaawat kamot ti, no kontraktor kamot na nakaawat kamot iti, kwa ti DPWH, sa communal dayay, nairamang ka. Haan nga personal nga nakaramang ka. Kadayjayan ti lablabanan kunanan ni Apo Jesus ni Apo Jesusen nalabanan nan ti basol daytoyen ti napasanto tayon nalpasnan anya laeng ti labanan tayon personal communal wenno anyaman nga klase nga aramid ti tao nga basol. Isu nga tunggal krus ti biag tayo no daddo maibilang tayo nga dadagsen pamarparigat ibilang tayo nga no dadduma, adusa kada tayo, ngamhaan. Ti krus ka bendisyon. Depende kanya tayo. Uray siyak mat ako, nakulitak. Tirigat ko may di ubingak, aki talaga di makil kami, inya ti krus ko, nuang baka, kalding. Sakbay ka mapan nagbasa apo, iruutam nung numuta, ginaginuang mo, deya anak isunto ti para sumaruno nga pagarado, jiina no malakon to, iruutam ado, ingka agi wayway ti bakad ya, agialis ti bakad di bantay. Kati kung kunak idi umapapalak, apay dagiti ka eskwela ak nga mapandagbasan, awan inubrada, apay nga siyak.
cross aday niya ti panangibagak. Ngamahan gayam. Isuda gayam dagiti cross tayo, isuda ti mangpatibker kada tayo. Isu nga di agpadi akon, urain niya ti masidsidata, aw mo masidsida di balay awang problema. Urain niya mararamid awang kanyak, taapaya, haanin nga parigat, no di isuda ti nang patibker kada tayo. Kada kayo nga naganak, lolo kada lola. No daduma kadya magustuhan di pagsasao nga ibagbaga tayo kadagiti ubing, apo di mi kayat nga maranasan dagiti ubing mi, tinapadasan mi arigat. Di mo kasdi ti kayat tayo. Ni nanang, ni tatang, dagiti anak, kakaasid nga nag-survive, kaasin na po Diyos nakasurvive da. Intunukan ko na da di anak da, hami kayat nga maranasan da di jay, naranasan mi arigat, baliktad. Ijay nga rod nga nagbalintay nga natibker, ijay nga rod nga nagbalintay nga nasikil. So kitaan nyo da kita ubing tata. Apaya, papanan na, isuti para itulod, Father, jay eskwela. Kita di ubing, makikita di eskwela, ngam adda payla para itulod. Is it bad? Haan nga dakes ano narigat di dalan. Ngam no makikita mo, hantay kayat nga agsakripisyo dan. Hantay kayat ida nga magnan. Amin nga kayat da maitidan apaya, nagrigat tinagdaanan mi, hammi kayat nga parigatin mo't ida, uwan angam anya pagbalinan da, matubay ka di puso da, adu mo ti ka eskwela ak ulitak, at damot amin kadakwada idi, magatang damot ti kayat da, at damot bisikleta da, ngam idi kangitingitan ti rigan-rigat, nabati da, taapayahan nga natubay. Ngamin ipagarup da ti rigat, dusa. Ipagarup da ti challenge ti biyag, dusa nga agnanayon, haan. Iso ti mangted kada tayo, iti biyag. Haan lang nga espiritual, uri ti biyag. No kabaalam nga anduran ti rigat, no kabaalam ti agsakripisyo iti rigat, uri sa dinuntot papapanam, kayam ti agbiag. Ngam no addaamin king ka, kabuteng mo ti agsakripisyo, dimam mo ti agtrabaho, dimam mo ti agsakripisyo. Awan to ti biag king ka. Iso nga uray no, uray adda, uray professional kan, uray adda, uray employed kan, uray adda trabaho mon, no diyay pusom kakurang, haan nga na train, awan biag king ka, anya ti biag mo, agkum-complain, agreklamo, agberbirok tinanam ay nga biag, haang ka mapmap ijay trabaho kaya mo umalis-alis apaya haang ka mapmap haang garod nga na trend dijay puso nga agsakripisyo haan nga natubay dijay puso nga agsakripisyo iso nga uray no addaan ka agkum-complain kan tupay laeng uray addaan ka marigrigatan kan tulata apaya kurang nga rod kadagitoy nga karit ti biag tayo dagiti cross tayo nga kung kuna tayo haan nga lunod haan nga curse, they are blessings. Bendisyon dagitoy. Nga ititid ti Diyos kada tayo. Parabor dagitoy, uray ti panubok iti biyag tayo. Parabor nga rod dagitoy. Kitatapay nga Domingo, alphabetical ti aguyok, B matata. Nalpas ti abaya sinumat. Awan mga yat, di kay tumulong mat. Tatapay nga Domingo, Catechetical Sunday. Anya ti Catechetical Sunday? Domingo dagiti katikista. Sino dagiti katikista? At dagiti trained katikis, pagyamanan tayo ti panangitid da ti biyag da akas katikista, anya ti trabaho da, isuda ti mangisursuro tumultulong kada tayo, nga mangisuro ti pamati. At damo dagiti volunteer katikis, ito da biyag da or handa nag-train, basit lang yung training da, ken datay amin katikista. Every Christian is a katikis kunana. Anya ti katikista, tumulong, da kayo, no nagbasbasa kayo, public one no Catholic school, at dadangan ng isursuro kada tayo. Mano ti Diyos, kunada mait niya, maysa, mano persona na, talo, Ama, Anak, Espiritu Santo. Isuda nang isursuro kada tayo.
Katikal Sunday, kano kitaan tayo, isuda ng isuro pamati kada tayo. Formal, dayjay, formal. Iji eskwela, wano sisa, wano gimong isuda ti formal. But, laglagipan tayo, nga amin tayo, katikista tayo. Anya trabahot katikista, kunada, Christ bearer, kunami SBID. Bagbagkatim ni Kristo. Sikat ti mangidandanon kin ni Kristo kadagiti, hampay unay nga makaam mo. Isurom ti pamati. Ibiyag mo ti pamati. Ngam nakitkitaan tayo, amin tayo. No ni nanang, wano ni tatang, kunana di apo na, sursurwam ti ag sign of the cross, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Katikista ka. No kayam nga isuro iji apo mon, ti panagtanda iti cross, katikista ka. No insurom nga aglualo, katikista ka. Na iji trabahom ka, hamor aramidan day tamari, hanga maibagay, katikista ka. Iji trabahom ka, hanga maibagay tay dakes. Katik isursurom, ti values, Christian values, dagiti anurutan ti panagbiag tayo a Kristiyano, katikista ka, iso nga datay amin, katikista tayo, tumultulong tayo, ti pan nakaisuro, ti pamati, may sapay nga nakaayayat nga dengdenggen, nga mapaspasamak, dagiti kakabsat tayo, mapandad ta Middle East, anya ti mapasamak, uray, nangruna idi, bawal ti Santo Rosario, bawal ti Biblia, uray niya nga pagkararagan, matiliw kanyada, ngam dagiti Pilipino, nangruna ti babbai, diyay aw-awiren da nga ubing, into no agsina da, amunan ton ti Ave Maria, amunan ton ti Hail Mary, amunan ton ti Our Father, amunan ton ti Glory Be, amunan ton ti ag sign of the cross, uray no Muslim da. Iso nga tatan, nagbalin nga medyo open, ita Middle East, nangruna Saudin sa tinais istrikto, taapay, gapo titulong dagiti kakabsat, nga napanagigyan kadakwada. Kaunuran tayo dayjay. Haan nga pa di tinakastrek, haan nga madre, dagitay kabalay tayo, kabaay asawa yo, nanang tayo, kakabsat tayo, dagiti Pilipino nga napandijay. Katikistada in a form. Nga kasmay sa nga napandijay, katikistada, katumultulong da. We pray for our katikis, ikararagan tayo met. Tanagad ado tinangitid tibiyag na, naging gana nga pimusay da, aging gana nga aglakay agbakit da, inted da jibiyag da. They are not perfect at da pagkapsutan da, ngam adda na itulong da iti pamati, kadatay amin karit na met. Anya da ito'y karit na, umuna, ni Apo Jesus na itangkayag iti cross, bendisyon iti sangkatauan, no natay tilubong, babaan ti kayo, babaan ti kinakapsot daadan kin ni Eva, nagsubli na ikan tayo tibiyag, babaan ti kayo iti cross ni Apo Jesus. Kanya ti kunana, amin nga mamati, maaddaan iti biyag nga agnanayon. Ni Apo Jesus, so sino ti mamati ken kuana, maaddaan iti biyag nga agnanayon. Iso nga dadta, tapito a sakramento nga inlungalong ni Apo Jesus. Iti misyon tayo met, agbalin akasmay sa akatikista. Haan lang nga professional katikis, saan lang nga dagitay nagadal, wenno employed nga katikis. No di iti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, katikista tayo, no isursuro tayo ti pamati, no isursuro tayo ni Kristo. Iti anyaman nga wagas nga panangisurom ti pamati iti kabsat mo, maawagang ka, katikista ka. Ijay pagadalan. Natala panangisurom tamay sa nga ubing nga aglualo agkararag, katikista ka. Isugar nga maawagan katikis day, iso nga katikitical Sunday. Wen kakabsat, dahito nga misyon tayo na ipaima. Kalpasan nga pinasanto na tayo ni Kristo, na ibayog iti cross, nagkapya ti langit ken daga, nangabaken babaan ti cross. Daya misyon tayo mat ti mangiwaragawag iti cross. Misyon tayo mat ti mangidanon ken Kristo. Mangiyam-am mo kadagiti tattao ken mangibiyag daytoy na santuan a cross.